lang na, tutok mo lang ang tao. Kasi iyaningat ko alam medyo dakal nga problema. No ipigirgawan ay lengguwahe o uvovog na ibanag. Kasangaw, ara-aro imalalawan ira nga reports nga uvovog ira nga natay ka nung na ibanag or either threatened or either endangered. So, aratam amo no, anong sitwasyon na. Ngayon, abutak ko bika ni Professor Dayag niya no, ani madaggun na sitwasyon na ibanag language. Tas no, nigita umay tatan libro. Iyo, wag yan, libro na yung iska, duwangan na ikuana, duwangan na i-medal na yaw, and then na-publish na ta international publications, na ta Manila lang pa. Pagkagawa sa mga itong na, interesante yung sasado na itong topic. Dr. Professor, wawagira, tanan na waktu, tota ginigyan mo, turita 2010 at 2011, iibanag ay endangered nga na. Okay. Nga ta, igai talong arason. Olu, badi nga na i-cultural capital tam. Okay. Inatam ikakansyon nga nga ibanag. Iga ba ibabagu? Inasta nga karwan, lyrics tam ibanag. I-melody na ikawat tam ta old time favorites. Yes. Sangaw, iga i-poems nga ibanag babagu. Sangaw, Amerika 2, in-language loyalty na ibanag ay questionable. Talalalakay, tamang magana, awat to problema. Magyargoda, magubobok data ibanag. Isiga na, iana tam, guilty na, napataton. Hari nga na kurga, magubobok ta ibanag. Nga may artam yan mapaliwa. I-explikasyon manangwan nung akta. Imeka talo, yari language transmission tam ay makafi. Kaya na kayan, imamagana lalo ta edukado na ibanag gira ay ari na na mangituddo ta ibanag ta at binira nga ta ari ta mira mapaliwa ni kafu ta language policy na Pilipinas nga English ana Filipino official languages. So ani kuan ibanag ene papagit ibanag tam mo wagi ibanag tam ay itutudalaman ta MTB MLE program na DepEd. Yes. So, ang questions tatun, namin na teachers ay ibanag. So, ano usad na libro? Iga i-dictionary tam na ibanag. Awan. Puro na ibanag. Awan. No, ari nga mapanayon ibanag, awayan nga matayaw. Among yatong opinion ni Engineer Lingan ay gusto. Based opinion, informed insights na scholars Itani Fishman tuloy 2001 ni David Crystal aru nga na may explika daw takaru na references to nga mahikagi ta teoryada nga no ilengguahe pati nga na cultural capital na no abding ira ay ari nga na matutuan kurga ta ibanag ay dakal chance nga matay ilengguahe. Pero matay ilengguahe, matay kultura. Yari kaya ko explica ni kamu o wagira. Nga ka dapat ni ipakanay tam ilengguahe tam. Yes. Gafu ta according to Worth hypothesis. Ilengguahe uvovo ay kultura. Kultura ay uvovo. Yes. Me explicam ta lengguahe ay iga at kulturan.